Рахизфарсы районы администрацимӕ арӕх Беслӕны цӕрджытӕ хъастмӕ ӕрбацӕуынц. Сӕ горӕты фӕндӕгты уавӕрӕй сӕ зӕрдӕ ӕппындӕр нӕ рухс кӕны. Хицауад куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы фарстаимӕ зонгӕ сты, фӕлӕ фыццаджыдӕр цалцӕг кӕнынц сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы уагдӕттӕм бацӕуӕнтӕ. Ахӕм дзуаппимӕ бирӕтӕ разы не сты. Цъыф кӕдмӕ сӕнддзысты, уый базонын сӕ фӕнды. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг Беслӕнӕй. Беслӕны уынгтӕй иуы цӕрджытӕ ныр цалдӕр азы хъаст кӕнынц сӕ фӕндаджы уавӕрӕй. Се хсӕн Мӕргъиты Зӕринӕ дӕр. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бахъӕуы цъыфссӕндгӕйӕ цӕуын. Уый ма ницы, фӕлӕ хӕдзармӕ бахауын изӕрыгон бынтон зын вӕййы. Уынджы рухсы цъыртт никуыцӕй кӕлы. Я здесь живу 26 лет. 20... Ам цӕрын дыууын ӕхсӕз азы. Уӕдӕй абонмӕ ацы фӕндагыл цъыфӕй ахизӕн нӕй. Райсомӕй рацӕуын сыгъдӕг дзабыртимӕ. Иу тигъ суайын ӕмӕ мӕ фадхъултӕм цъыфӕй нал фӕзынын. Рахизфарсы районы администрацийы нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕм ацы уынджы асфальт сӕвӕрынмӕ бюджеты ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕй. Фӕлӕ дзырд радтой, фӕндӕгтӕй ӕппӕты заууатдӕр бынӕттӕм кӕй базилдзысты, уымӕй. Рахизфарсы районы фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынмӕ радих кӕндзысты 40 милуан сомы. Уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй ӕрмӕст асфальт нӕ сӕвӕрдзысты, фӕлӕ ма дзыхъхъытӕ дӕр бампъуздзысты. Фыццаджыдӕр банывыл кӕндзысты скъолатӕм, рӕвдауӕндӕттӕм ӕмӕ медицинон уагдӕттӕм бацӕуӕнтӕ. Ацы уынгыл Строителы уынгыл фадат нӕ уыдзӕнис, цӕмӕй дзы асфальт искӕнӕм фӕндаг, фӕлӕ хуырвӕндаг арӕзтгонд ӕрцӕудзӕнис. Мӕнӕ дзы цӕмӕй ахӕм цъыфбадӕнтӕ ӕмӕ ӕрцӕвӕнтӕ ма уа, ууыл архайд куыст цӕудзӕни, ныхас лыггонд ӕрцӕудзӕнис. Уӕдӕ ӕхсӕнадон транспортӕй дӕр адӕм разы не сты. Бынӕттон цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, Цӕмӕй Дзӕуджыхъӕумӕ схӕццӕ уой, уый тыххӕй маршрутон такси не ссардзынӕ. Беслӕны ацы районы цӕрджытӕ горӕтмӕ ссӕуынмӕ бахъӕуы Беслӕны центрмӕ такси ӕххуырсын. Бынӕттон администрацийы фарстайы тыххӕй зонынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аразынц ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ йӕ аиуварс кӕнынмӕ. Администрации района направлялось письмо в Минтранспорт об том, чтобы они разработали схему маршрутного движения здесь, в этом микрорайоне тоже. Так что эти вопросы все прорабатываются. Фӕлӕ ӕхсӕнадон транспорт кӕцы уынгтыл цӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Цӕмӕй автобустӕ цӕуын райдайой, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъӕуы маршруты пълан саразын. Уымӕй уӕлдай ма транспортон компани равзарын дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.